Pernahkah Anda bertanya-tanya mengapa danau beku mengeluarkan suara laser yang aneh? Yang Anda dengar adalah suara alami es yang terbentuk dan bergerak, dan saat air mendingin dan mengeras, tanda sonik es berubah. Perubahan suhu yang tiba-tiba menyebabkan es mengembang dan menyusut, dan tarikan konstan ini menciptakan retakan kecil, dan setiap retakan melepaskan serangkaian getaran, karena suara frekuensi tinggi merambat lebih cepat melalui es daripada suara frekuensi rendah. Gimana menurut kalian? Silahkan tinggalkan komentarnya.